Jisu Khrista uko metüko küla kyo zalüno, neko metü külü siyo ve. Küzü sü tha, u tü küzü pü khieno, küza süni sa küba cho ta lizo. Christian mi kümüzhe kütsü, Christian suffering hi pü hi küdo pü lüni khukro pü püsü küza süni sa ba. Uko kümüzhe kütsü cezü pülü ba kütsü na. Kümüzhe kütsakhu lüsülüzhe thepü kürü kütrete kütsü sümü bidayo. Mu süce, dithi sü hejiteo shi, küho pü süsü kütsü kümoti. Veli cezü lüno kümüzhe kütsü cezü pü. Hice cholekro pü. Christian mi kümüzhe ta küve, u chokro pü küsesüni sa ba. Thüra ta lizo uko thathina, u küjona, u kümünüpü nü thi kümo küna, u cecho. Kümüzhe kütsü, zü küsü ta ve kütsü, chole pü ba. Mo kükre pü ta lizo, kükre mi na, kümüzhe ta ve. U krüne, u patsane, kükre mi na no kümüzhe ta ve ba. Persecution kro pü, zü küsü ta ve kütsü süsi bato. Kro pü no, Satan do phi pü no, u shu kütse kütsü, u müdo phi vo kütsü, süsi ba ta ve ba. Mu süsü vo Job neko kühü zü kümüde mhalü ve. Satan no Job küdo küto, Jehovah celü vo permission cho. Eno, o nthono pede vele u kühro khialo. Sizo. Eno püpono, u chikro lü pü kümüshu zü küsü ki, pünha püzo kütsü u nuneko metü, u cheriko metü süpü thi ba no, thepü kümüshu tü pü zü küsü. U thini mo tü thi thi eno kümüzhe shu ta. Eno u kükhrümi kükroi pü khava, u celümi thozo shi, a u hi u kümünüpü ne khava je, sizi ngüte. Veli Job eno u kümünüpü mülü zo ba no, künuco, Jehovah thono u tü tice, püthi küsürho la sü, u ceri shi, u nune u cekro shi, mha metüko, hici veku kroku kütsü ngolai. Süsü, Satan no thüma yo mhathi kütsü tü kro pü sizi zü küsü. Cho küzho pü kükre pü tsüsa, Jehovah za lena no thüma kro pü kümüzhe ta la kütsü süsi bayo. Uko, Johan chapter 8 verse 1 lü vo, 12 ce tsü, thejü pü se. Mi pü no, münu chu lü no, mhüche no, münu pü vota. So pü na dibi hi Jisu kümüzhe ta na ha, u krüne na me, pü tho pü küzo na ta me di ta, hi küzo küsü ce. Mo, pü nai mo, u krüne nai mo. Veli hi pü lü he no, u ngo zü kütsü pü lü ve no, u kümüzü zho po pü thi to no, pü po no hi Jisu kümüzhe vo de he. Sizi kütsü uko süsü se ba. Süna uko süsi mhacho le küzho pü. Kükre pü küta sa Jehovah hi no, thüma khrü kütsü na. Thüma hi u zho mo to ta ta li zo. U ngo mo kütsü na moli, u khrü kütsü na no. Ma do lü ni thi sü lüzhe. Thüpü kürü küthi küni. Ma kürü sizi no, u kümünüpü ne no, u mütha kütsü tü kro pü batayo. U chastise thi kütsü. Sizi no, u mütha, u po ve küto. Jehovah no thüdo kro pü püsü u mütso ta bayo. Süna mhaiko pe küsü ce. Di pü thi no, hesitation thi no, kütso vota kütsü tü kükro ne ve. Veli sizi ta shi. U lübi moli, u kümünüpü ne no bazo. U kümünüpü mha pü thi kükri va yo mo zo. Hi bi kütsü pü lü. U pono kümüzhe kütsü lü zo shi, u kümünüpü müla va moli. A hihi küve pü na zo to. Jehovah ni hilü hi no a rükre va ve. Hilü he no a mütha ba ve. A tho tha thi na ta ve. Mi na tho ve, i hilü hi a rükre do di kütsü tüpü zo do mo, i mhalü kümüzi ta mo sü ba. Eli, kümüzhe kütsü hi, uco pü na no hezi sü kümüzhe vo ta kütsü, utho kütso müzhe mo küshi ba zo. Veli hizi küta ce, uko, u moi sürho mo ta yo, kümüzhe ta yo, u rüpü thini ba ta yo, u khri, u hür thi ba, u pü müshu ta lü zene ta, sizi ba. Uko, shami zülü body, soul and spirit si ba tsü bi tsü, uko mhathi hi, kümüzhe kütsü, thümo na to, u khri na to, mu rüpü na kümüzhe ta ve kütsü süsü ba. Mhai ko metüko, u künüpü ne no, u na no mo küsü se sü, u tü tüce, u khri kho yo, u kümüzhe kaba lü, u künüpü za na no hiko hi püthü vo shi. Mhalü kümüzhe no kula no, u künüpü za chula küve süsü ba zo we. Veli, kümüzhe küta ce, Jisu, dipü bi no krus lü no kümüzhe shi, süsi, lü sü mo sü. Pü kümüzhe küsü na, pü u na ro thothi küsü na, mha metü, tsün tso tü no, küsü püsü u tsüsü te. Thümo na, rüpü na, u khri na, mha metü müni püsü u tsüsü ve. U küjo i va ve, mu süna, u künüpü, u na no kümüzhe küsü, ro thothi küsü, pü kühü kha küsü, uko süko sü, di di künüpü na hi kümüzhe shi. Süzie pü kükhrü cho süko sü, se lü kra müsü no. Hilü hi no, i Jisu tho i kümüzhe lizo, i küphoma mi pü, thüma nu pü, i kümüzhe züve. Süzie no, mhalü kümüzhe ta ve kütsü, uko süsi, lü lizo ve to ba. Pü müzhe, u thüma müzhe zü kümüde ke pü müde, kümüno müde, pü kümüzhe rükri shü de. Veli pü kümüzhe küsü na, pü u pü kümütüko hi kümüjo ve. Krus lü no pü de, mu mha mütüko müni tso ve, Satan zo shi müni ve, küsa müni küba sü. Süna hice hi, u kümünüpü za chü küve tüpü ve. Mu kütholesi küvo tülü zo shi, thüza hihi pü no, u kümünüpü rüsü thi kütsü, süsü thi vo. April lesi li tsü po kütsü, thüza sa mo no, u kümünüpü nü thi ndi kütsü, süsü po kütsü bi. Jisu sü no, mha metü, thi tsün tso püsü u tsü küba, u pü kümüshiko, u thiniko, u kürüko, u tsakhuko, metü, pü küto na no pü po thi mo sa sü, rhela sü te, mha metüko müni lo tsü püsü u tsü sü ve. Süna, Johan lesi chapter 1, verse 29 lü tsü po kütsü no, hey! Cezo küphoma khipü tata küto Jihova kunu, sizi po küba tsü kütho zo. U ceco, küphoma süsü vava küto. Süsü, khrü kümüsa va küto. U phasü phülü thi no, mha metü, thi kümüsa pü tsü va no, thüma po no thüjo ngo la küto. Thi tsü, tsü küto süsü. Jihova kunu Jisu hi. Pü no pü zo pü müsü cho thi püsü u tsü küsü na. Uko kürü. Küthi küni la, u pü kümüshi küho pü la, lüzhe la, tsakhu la, küho pü shi. Pü no khi püsü u tsü sü küve. Müni mu there püsü u tsü sü küve. Mha küzho süsü thi püsü u tsü sü küsü ngo de. Veli, uko sela ki, Peter kürao, chapter 4, verse 1 lü po kütsü no. Khrista no uko na no kümüzhe küsü bi. Pü no mha metü thi püsü u tsü sü küva o lü. Ukoi Khrista müzhe süko se lü kra no. Ukoi hü de se. Mi tho müthi müni ba shi, u müshu ba shi. U lü bi ta mo ve, vele u kümüne pü no u zü ta ve. Pü no u na no mha metü thi tsün tso pü tsü küsü. Müri mülü khro no, kürütü lü hü ki. Thi mo süve thi no. Kümülümi, kümüthi kümüni kürülü, thepü kürütülü, kümülümiko, thi küthepü küba zü hihi. U na no mha metü tsün tso küzü zü pü de we. Süna, kükhrü kümülümiko, uko hice lü sü. U pü müshu ri no ta küzü. Thümo ceco lü bi ta mo be. Veli u rüpü ceco. Mi pü mha pü thi ho küta. U küjo vava küto chode kükre pü ta, ta mo küta pülü. Jisu mha mütüko thi tsü tso püsü tsü süve. Süna, hihi püsü, uko, mi pü no, thüpo pü küba. Mi pü, denari 500 po pü. Mi pü no hi 500 po pü. Veli, künani, va tsü tso pü tsü va. Su sala küta ba mata, u pü mü shiri küta thü pülü. U künüpü thonoi, süsü. U titi ce. U Nyepo no mha pü su sa mo kütsü süsü thi pü tsü va no va kümüsa pü tsü küva ce. Su pü no u nü küta ta ha. Shi kütsü ce va pü tsü mükro küsü o se o se. Shi kütsü bi kütsü. Uko hi küphoma pü pü no kümüzhe küta, thini ba küta, rüpü cico kürütho pülü. Veno u pü hi kümüco küsü, mha küzho tho pü thi pü sü u tsü sü va we. Süna kükre kümülümiko, uko tha, hici hi mhalü no, u kümünüpü ne no, u khrü no, ngo müzhe küba süsü lü müta hi di. David no po kütsü, kümüzhe kü hi ana ve. Kükrenamoli, apo, pü kükhrü ngo kümüzhe cho süko sü se lü kümüse sa ku kütü nano. Sizi de. Apostle Paul no, veno, thini müza küba pülü, sürhoni sa chosü vele. Jehovah pü dzü küla kütsü no, i ngo müzhe küto sa, sa mo ve. My grace is sufficient for you. Hi zo de. Ngo Jisu no, pü dzü po pü. Kümülümiko mütha küko che po kütsü. Neko che zülü kümüzhe zo to vele. Ne dzü ve de, i che zü mhuku de hu. Sizi zoi. Süna, au tü hi bi kütsü pülü, lockdown tü pülü zo shi. U kümünüpü, u kha mo no, u pono ku küve, u kümünüpü za chü küve, pü thezü küve, kürü kürü tü me tülü, u kümünüpü za nano, u ne no ba küve, u kümünüpü thezü küve tü pü zo bi. Jehovah po jo ba sü me tü ku tsülo, müza ho.